Dagiti tungkod, iti dana ti biag. Apay, akastoy ti biag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tungkod, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Carla at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Grace Agtina Sales, Imelda Velasquez, Jasmine Rivera, Inang Desian Ronquillo, Ading Aida, Pago, Ogo, Rudel, Melda, kan amin nga ipag bayaw kan kakaanakak dita Barangay Ricos, Umingan, Pangasinan, from Susan Ronquillo. Makablaawan ti Agilan family kan amin akabarangayak ditoy Sawat, Tagudin, Ilocos Sur from Nica Cortez. Shout out kada Arlene Ciano, Victorina Luis kan Aida Garcia. Kastamot ti Tamayo family from Robert Namyon. Kayat family kan parents ko di Talitang Santol, La Union. Kastamot ti Aranas family ditoy Lalo, Cagayan from Juvelin Kayat. Anak ko adarisa ni Kimberly Janica kan Anthony Salcedo Bukat, ijay Nara San Manuel Pangasinan from Marisa Salcedo iti Kuwait. Advance happy birthday kadagiti agamak inton December 1 kan December 7 kan makablaawan ti pamilyak iti Isabela from Imelda Velasquez. Makablaawan ni Mario Lumibaw and family from Demetrio 27. Shout out kada Mer Santiago kan Ima Santos. Molina family iti Bulawen, San Fabian, Pangasinan from Marilyn Curada. Lumboy family, relatives kan friends ko dita Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada.
Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, EJ Villa Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Carla. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad na klaangan itinagan a Carla Manang, adan asawa kat adamoten maysa nga anak mi. Mangup opisina ti asawak manang kat siyakmet ti agtagtagibalay. Nakalpasak met iti kolehyo. Ngem kinay kayat ti asawak at aripatwak laangan ti anak mi, ngem ti agtrabaho akpay. Nagagat ti asawak kan good provider manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ay, makabanog tagmalmalom nga agtrabaho. Apay lakay, talaga mabanbanog kan ngagtrabaho? Kagangay na bakit? Siyempre, makabanog. Nga makaparagsak met, kaputa may paay ko amin nakasapulan yung agina. Nagado nga ron ti umapapal kanyak, Orlan. Ha? Nasaliwanwan kano nga minan ti biyag tayo. Magatang ko kano amin akayat ko agatangan. Talaga? Wan, ngam ko nakmat kadakwada, aga po amin day ta iti gagat kan sakripisyom para kada kami. Ay, di dalaam mo no kasanong karigat para kan kati agmalmalam nga agtrab-trabaho. Tapno maipayan na kami lang itinasaya at panagbiag. Siyempre, Carla, para kada kayo amin na panagsakripisyo. Gapot ay patpatag kayo launa ita anak ta. Saan ka daday tatiin karikan ka, idin kalaysa ka. Ipatpatag da kamat unay-unay lakay. Ay, wen gayam, naglutok iti paboritom. Tapno mapunas amin abanog mo. Agyaman ak. Ngam amam Carla, makita kayo lang ita anak ta. Napunas amin ang abanog ko, bakit? Talaga? Naalang nga rod, ingka agpalasan tamangan tayon, tapno makainan na kamutan. Naimbag ta nakapasyar kayo, tatang. Well, anak kao. Anda nga min mapan ko gatangan di kailay. Isungain sa mirakong tidimagas dito'y balayaw. Kumusta nga dya, Pao? Kay tultulod ko di pagadalan, tatang. Nagsubliak adagos, ta da delivery nga urayak. Ay na, nagasat ka ni Orlan, anak kao. Tanay, nagpintasan to'y balayaw. Kan kumpletaw, dali ka man yaw. Gapuday ta iti sakripisyo ni Orlan, tatang. Kan amuyo mo't anagagat at talaga di manugang nyo. Talaga, anak kao. Iso saan ka nagbidawt? Ta iti kaano nagiti nagaram ka? Ni Orlan tinapilim anak ikalaysan. Nasaya at ngamin a tao ti asawak, tatang. Kan awa na pulos ti nagbaliwan na, manipod nagkasar kami, aging ga iti maadaan kami iti anak. Well, anak kao, puno unay day tanak ko nam, tauray da kami a pamilyam, parparaburan ti asawa. Dayta ti numero 1 ang nangayatakkan kwa na, tatang. Nakitak ngamin no kasano ti trato na kada kayo. Sapay la ko maanak, tama ta ginayon ti kasta agalan di asawam. Kanayon ko nga ikararag dayta, tatang. Ni Daddy Inton bigat saan ka di? Uwan, anak ko. Apay aya? Agpasyar tayo kuma ijay mall, Mami. Sige.
Ibagak day ta ka ni Dadim. Sigurado akayat na. Talaga, Mami? Sigurado day ta anak ko. Amumot na patagka ka ni Dadim. Iso nga aramidan na amin, tapno happy ka. Love ko mat ni Daddy, Mami. Kan uresi ka. Love da ka mat Sandy. Iso a good girl ka kumakanayon, ha? Siyempre, Mami. Ala, umay ka nga rodan. Isagana tanti ka nun tayo. Huston to no sumangpot ni Dadim. When, Mami? Kumusta tinagmalmalamat pa nagtrabaho mo, Orlan? Okay lang, bakit? Naimbaglangan na tawan trabaho inton bigat. Awan nga agpaiso ti trabaho. Nga maada request di anak mo. Anya nga data? Hello, Daddy. Uy, at dagayam dito ti prinsesa ka. Itay ka pa nga urayan, Daddy. Ada nga min ibagakan ka. Oh, anya data anak ko? Daddy, kaya't ko kumatimapan i Mall. Data ka di lang ti kayat mo? Yes, Daddy. Okay. Ken, ada pa'y bonus mo. Gatangan ta amin na kayat mo gatangan anak. Ken, mangan tayo ti paborito ma restaurant. Talaga, Daddy? Siyempre ngamin, love na ka ni Daddy. Thank you, Daddy. You're welcome anak. Ala, husto daytan. Umay kayo manganan. Oh, nangag mo ni mami anak. Oh my God, mangan tayo ka nun. Nasingpet kan managparabor ti asawak manang Emmy. Nang runa no maipapanan iti anak mi. Ado ti mangidaydayaw kan kuana, gapo ta makitkita da no kasano ti kinaragget ng agtrabaho para kada kami nga agina. Kat subsubadakmat dayta, babaan iti panang taripatok kadakwada an nasayaat iti anak mi. Ultimo ni tatang kat idayaw na unay ti asawak. Nagtultuloy nga rod ti kasdi agalad ti asawak manang, agingga iti dimteng timay sa apasamak, ajak pulos ni namnama. Oh, nasapa ka mat asimang pat ita, Orlan. Talaga sinapak tinagawit Carla. Tamasapak nga agbiyahe ang mapanidyo probinsya inton bigat. Ha? Anya ti aramido min di probinsya? Inawagan nak ti kapsat ko di opisina. Agpilit ka no nga umay dito ni Nanang. Kinapudno na, nabayag ka no na kayat ni Nanang to umay matagyan dito eh. Ngam inyaw awan lang ti kapsat ko. Taam muna kat nga to ugali ni Nanang. Ngam talagang ipilit na ka no to umay dito eh. Kasta ka di, lakay? Sa bagay, nabayag mo tin ang nagnanaid ni Nanang iti balay ti kapsat ko. Panawan mo't siguro na sublatin tamutan. Okay ka dilaan ken ka, Carla? Ha? Uwan mat. Abay ka tinasaan. Medyo nakla-atak-laang. Ta inton bigat mat gaya man asukunam ni Nanang. Kapilitan bakit? Takadagit isumarsaro nung aldaw, busy akton. Jakton masango. Kat awan mo ti mabalin na mangitulod ka ni Nanang ditoy. Di, sige, mapanmulatan sukunan. Dalo sakton ti pagyanan na asiled. Sapay ko tamagustuhan ni Nanang. Agyaman akken ka bakit? Anusan ta ni Nanang, tani?
Nabayag mo't asanta anak ka din na. Kat sapay la ko ma, tanasaya at ipanagnaid na dito eh. Ano di ko nam anak ka? Umayag na dito di katuga nga mababay. Wan nga rod tatang. Kalaat nga rod ang nagpasukon ka ni Orlan. Kasta ka na eh. Nay, itaman pa yung agagar nga umayag na dito. Jakman amo tatang. Jakmo't makapagkadkad. Tama nga noon dama ko na ni Orlan. Agawin mo't anak. Narigat tama nga nadama ko na di asawam kan ka. Katsapay la ko matawan ti isang bay ariribak di katuga nga mababay. Wan nga rod tatang. Amo yumot noon niya ti ugali ti katugangak. Nalaing nga agdilaw. Kan ibaga nalata ti kayat na nga ibaga. Oray makapasakit iti sabali at tao. Ano Sam, Carla? Tayo na ni Orlando jay. Narigat mo't na ano pagkadkadam. Diyak pa nga rod na ibaga iti apo ko yo tatang. Sigurado ang magustuhan mo't ni Sandy. Tadi na pa'y nadanaan ni Lola na. Sapay kumaa. Ta saan to amadlaw ni Sandy dagiti madi agalad ni Lola na. Mami, apay akasla na nagtipang panunutem. Ha? Ne, awan anak ko. Adala malagip ko. Anya nga oras as sumangpet ni Daddy, Mami? Napan ni Daddy iji probinsya. Napan na sinukon ni Lola, anak. Ha? Sinukon na ni Lola? Umay dito'y ni Lola, Mami? Wan anak ko. Dito'y pailangag na ni Lola. Nabayag mo't adi mo nakita saan ka di? Uwan, Mami. Amok akailiw mo mo't ni Lola, anak ko. Wan, Mami. Kuma, sumangpet dan ka ni Daddy. Di ka agdanag. Madamdamalaeng at dadanton dito'y. Sige, tainak isagana di sangputan da amakan, anak ko. Wan, Mami. Ala, dumanon kayo nanang. Nay, nagpintas mo tantay balayo, anak ko. Nasayat mo ta nagustuhan nyo nanang. Nasaya tada kayo, nanang. Agmano ak. Nay, sika ka din da ita, Carla. Limok magkamat. Nay, masiguro akan ayon tikang kaninyo, anya. Siyempre mata nanang. Kat sigurado ang magustuhan nyo ti panaglutluto ni Carla. Ay, rumbang laang Masapol ang maramanak mag ti panaglutluto na. Di kayo agdanag, nanang. Ilutuan kayo iti naiimas, tapno ma-enjoy yung mati panagyan nyo ditoy. Kaya't mo asawan, saan ka nga agtrab-trabahaw? Diyay latan aglutluto ti aramidam? Ay, so matlagayam ang naglok magkana. Nanang, jakon pinagtrabaho ni Carla. Tapno mataray pa ito na anaimbag ta apo ko yo. Makastagayam. Wan nanang. Ala, umay kayo, nanang. Amok anabanog kayo ka ni Orlan ang nagbiyahe. Iso ang nagluto akon, tapno makapangan kayon, sakbay nga ginana kayo. Naisaganak mo tanti pagturugan nyo asilen.
Iti ababa apan narita manang Emmy, nakipagnaedan kada kami ti katugangak. Amo nilakay ko no anya ti ugali ti katugangak. Kunak no nagbalbaliwan manang, tabim makatkat nga ruden. Ngam nagbidutak, takas laki marupay ti madi agalad na. Nupay kasta, inananusak manang. Impagpagapuklaengan itinasingpet nga asawak. Ngam adda dagiti gundaway ajak maliklikan asong batan, gaputa makapainsultumet ti panagsasauna. Kas iti naminsan. Ay mabisid ako. Awan ka di pa iti makan si Kakarla. Mabitla ang nanang. Napan ko pa'y ngamin sinukon ti apu ko iti pagadalan. Iso ajak pa'y nakaluto. Sana bale, tamabit matla ang amaluto ti sidaan tayo. Ay, nagluto ka ko mga minan asak bay apimanaw ka. Amumot nga daak dito. Nagkiinad kan tumot ngamin nga gunggunay. Iso ang makamkamtod ka iti oras. Naglukmag kan tumot ngamin. Iso akastati pa naggargaraw mo. Nanang, day talaga rudin ti aramidam, tati anak ko lang tiyang trabaho. Di mo pa'y maaramid mo, tanasayaat. Nanang, saan lang adag ito iti trabaho? Makitkita yumot nga ado ti matrabaho dito'y balay. Saan akas to'y kaurnos ti pagnanaadan nyo abalay, no saan asyak ti agidaldalimanak dito'y. Tasong-basong-batan nakpayag. Naglaing ka na babae. Kas kalasig siguro. Awan mo ti kastabiyag mo ita. No saan aga po iti anak ko. Saan nyo nga ibagaday tananang? Ta saan nakapinidot laang iti sadino man di anak yo. Nakaadalak mo't nanang. Iso atan tanangin nyo kumamot ti panagsasauyo kanyak. Agpay sumot na giti ibagbagak. Ha! Agraraman kakit di Awan pa'y serbim nga inasawa di anak kao. No apay mo't ngamen, asikapay tinagustuhan na. Nagalas magaya man di pa nagsasao di katugangam anak kao. Tatang, Apay nga ipalubos mo kaya pagsasawan na kay di kasta. bayan yun. Ti importante, amo na ahusto lang dagiti ibagbagak ken kuana. Diyak ngamin kayat nga ibaga na nga awan respeto ken kuana, tatang. Ang maglablabos mo tan. Kasla lang arudan doon niya nga dadita balayaw. Pagserserbiyan pa'y, gamkastatan aramidan na kan ka, nagawan ka tabayin day jaba kang taan. Diyak ngamin kayat nga isuday tati pangrugyan ti susik mi nga agasawa, tatang. Ang masapaw, amamuan ni Orlan, tiyan aramidan kan ka dyan na, anak ko. Kapo siguro taam muna ti anak na lang ti agtrab-trabaho, kastan ti trato na kan ka. Ang mamu pa'y, no ada kasta kabibiyag di anak na, no saan asika, tinasawa na. Bayan yun, tatang. Siya kundi makaamoy ti amin. Maamuan tumat lang ti asawak ti aramidan ti inana. Ang dahito iti tandaan am, Carla. Saan lang napadpadasin di katuga nga mapadaksin na kay ti imatang ni Orlan. Tasak, ti makalaban na. Sapay ko matasaan nga umabot iti day taapunto, tatang. Tapno saan ada kami nga agasawa ti agriri. Ayan ni nanang, apay aday pa lang umaymangan. Saan ka no pa mabisin bakit? Kain mabain ka no kon ka, tagong ungot ka kanumot kan kwa na. Kasta timpulong na kan ka, Orlan? Carla, among matanda ugali di inak.
Saan mo lata ko man at tinutupan? Nasakit nga min ti panagsasao ni nanang mo. Ingkalindagaklaan ti bagik. Amumot adyak kaya ti makiapakan kwa na. Pasensya ka no kasta ti inak. Ngam, jakmot nga min mabalin at alikudan, ta inakkat nga rod. Amok nga do ti pagkurkurangan na. Ngam na sika ti makaawat, pasensya amlat ta ko man. Nagalas nga min nakasusik ti nakaikamangan. Pasensya kan Orlan. Ngam aglablabas mat ngaminan ni nanang. Saan kumaday ito ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan? Saan bakit? Normal lang kanyak ti kaso reaksyon ko ta inakkat nga rod. Iso adaw dawatag tinaan-anay apan nakaawat mo. Sapay la ko ma, tama pasensya am jay inak. Mami, apo yan naguyong ni Lola? Saan anak? Nasingpat ni Lolam. Saan? Nangagkutimbag-baganakan kay di nagsarita kayo. Ap-apaon na kayo pa. Kasdaylaan ni Lolam. Tinasaya at kanayon akasaritam tapno maayayokan ka. Manjak, Mami. Jak kayat ni Lola. Mabutungakon kwa na. Basta di mo pakpakitaan ti madin ni Lolam anak ko. Agungot kan ka ni Dadim. Jaklatan as-as gan Mami. Amang ano pati siya kat kaungat na pay. Adakan ka day ta anak ko. Ngam no kasarita na ka, kasarita met ni Lolam. Nanang, umay kayo manganan. Ay, di dakban istorbon si Kakarla. Tamadama nga agbuy-buy ay titibay. Amangan ko nak numabisin kayo, nanang. Nakaluto akon. Di ka ba naging sisingpot si kababae? Isuntomat lang ay so nagalas ti ugalim. Agyaman ka, tay nasawa na ka ti anak ko. Agraraman. Nanang, isumat lakas ta kakalukmag, tanagimas gayam tibiyag mo. Kakaasi di anak ko amang manggad, ngabsi ka, ada ka dito'y balayaw nga agim imas. Nanang, pangaasiyo, di kayo kaya tasungbatan. Amang ano anyan tumanti darom yun ka ni Orlan. Naa! Tapagbalinan nakpay apulungera! Talaga nga awan babain mo ang babae! Saan kumamunta ka sa ti panagsasauyo ita asawa? Ha? Orlan? Kasanaw, kat nagbastos ba't ngamin day ta babae? Nanang, nanggag ko ti amin. Itay pa adang-danggag ti saritaan nyo ita asawa. Kat day ta asawam ti sakit mo? May saka mo? Noon niya launay ti kinayat mo iti day ta babae. Nasayat ni asawa ni Carla, nanang. Iso arespitaran nyo kumamat. Orlan, huston, bayamon. Awan anyaman na kanyak daytoy. Saan, Carla? Masapo lang may palawag ka ni nanang dagiti mading aramid na. Anya? Nanang, no kaya ti tagbayag iti poder mi ita asawak. Masapo la baliwan nyo ti panakilangan nyo konkuana. Kaya't da kayo ang makadun na, nanang. Tamailiw kami mo't kada kayo. Kan kaya't mi nga iparik na kada kayo, anapatag kayo kada kami. Nga may salang tikid dawag. Saya atin nyo kumati makilangan iti asawak. Pangaasiyo kuma.
impagarop, ana imatangan ken nanggagayam ti asawak ti panagsasao ti ina na kanyak manang Emmy. Saan ang nakapaglibak ni nanang iti daydi agundaway. Naimbaglaangan ta nakapagsarita metlaeng iti nasaya at ti asawak. Ken ti inana, iso asaanan adim makkelpay ti riri. Naawatan ti katugangak dagiti kayat a mapasamak ti asawak. Dakkel ayaman ko day di apasamak manang, gaputakas lamang rugrugi idin ti tensyon iti nagbaetan mi iti asawak. Manipud idi, nagbaliwan ti trato kanyak ti katugangak manang, ket nayasadagmatan ti rikna ti anak ko iti lola na. Aging gaita manang adapay laeng iti puder mi ni nanang. Nasayaaten ti linnangan mi iti tunggal maysa, apakaragsakan met unay ti asawak. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Carla. Pagayam a Carla, pudno a makaibati iti adal ti pakasaritaam. Nang runa dagiti kasken ka, nga adda iti puderda dagiti nakaikamangan da. Nagasat ka tanasaya at tilin ng inyong agasawa, uray adda dagiti kastoy adimteng apan nubok iti biagyo. Kat dayawon kamet, gapo iti respetom iti nakaikamangam, uray adda dagiti naaramid na asaan a maiparbeng. Sapay ko ma, taagtultuloy tinasaya at alin ng inyo iti tunggal maysa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng waris. Kadagiti tugod, iti danal tibiyag. Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap, ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak.
tunggal sumangbay arabii. Adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam. Nutangaden tayo ti langit. Addalatta na bisked atakyag. Akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan ang Mary at taga Ilocos Sur, nga agnanaed itan dito'y syudad ti Baguio. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin akalugarak dito'y kaagaman apari Cagayan Valley, naragsak a piyesta ti patron mi San Isidro Labrador, from Nestor Cuse Alamo ti kaagaman apari West, apari Cagayan Valley. Albert Marquez, Virgie Villanueva ken Fred Nares, kastamot ni Abby James Manangan ti Tabuk Kalinga from Jamea Kakal. Shout out ti Kakal ken Perez family di Tadaki Talag Kabagan, kanibaket ko Mary Joy Kakal, ken dagiti mapan Aglap City Tabaco di Tadaki Talag Kabagan. Shout out kada Mary Jane Pigaw, Mary Nordican, Corazon Balaan ken Angelo Asitura Concepcion. Rivera Bautista Lagmay ken Pascual family di Tamino Sikwan Mantakdang, San Quintin Pangasinan, ken Gutierrez family dito'y Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Takang ken Valdez family dito'y Kalinawan Norte ken Passion family dita Andarayan from Mary Jane Takang. Guerrero Lagadon Dombrique ken Enrico family, Altea Brittany Nicole, Mr. and Mrs. Roberto Dombrique from Mary Grace Enrico ti Jeddah, Saudi Arabia. Shout out kada Yatsky KZ, May Aquino, May Pena, Madeline Ballesteros Milo, Ayla May Joan, Gian Alea Faye kan Joselito Galapon di Tajadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin di Singapore. Nanay Remedios, Tatay Romeo kan kakabsat ko di Taaguula Union. Kastamat ni husband ko Arvieb dito'y Montalban Rodriguez Rizal from Cute General. Inang kan kakabsat ko di Katabayungan Kabagan Isabela from Evelyn Bautista ti Italy. Bakit ko Anilea Lagrana, anak ko ada Kirby, Angelea, Isabel, Erich kan Manang Collegia dito'y Sawat Tagudin Ilocos Sur from Angelino. Christine Joylyn Kilang, Shailene Lopez ken Adonis Kilang from Tapa ti San Mariano, Isabela. Mindo ken Taberna family tita dan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Shout out pa kanila kay ko Georgie Mar Polanco from Vilma Polanco ti Cyprus. Kastamet kada Helena Soliva ken Jaime Rodriguez. Intay nga ruden ituloy nga ibasa ti surat ni Mary. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Mary, taga Ilocos Sur, ngam agnanaed akon dito'y Baguio City, manipod na kiasawa ak. At datalo nga anak ko manang. Kanayon amang mangag ko daytoy a drama, idi addaak pailaeng iti lugar mi. Tapagaayat adengdenggan dagiti kapamilya ken kalugarak. Taradyo ti kang runaan a pagliwliwaan mi idi iti lugar mi.
Adu kadagiti kalugarak idi ti maladingitan, kat karaman akmet ditan, idi saanan ang mga ganday toy iti radyo. Naimbaglaangan manang tanasarakak ti YouTube channel yo, nga isuitan ti pagdengdenggak. Naawis akmet amang ipatulod iti pakasaritaak, barang mapili ang maidrama, takayat kumat ang maibinglay kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Naimbag ta simbangput kan Mary. Ala, ingkag palisen tamangan tayon. Nakaluto akon. Nasapa kayon sa asimang petito. Awan overtime yung iti trabaho? Awan. Nairing pas mi amin na trabaho mi, iso asaan kami ang nag-overtime. Tito, masapon man nun ngagbayad aki di pagadalan. Kastoy gayam at talaga no graduating ka. Nagadupay la ababayadan. Siyempre, nang runa kat adda ka iti private school. Ngam sana bale, tagturpos ka iti high school. Agkolehiyo kanton. Kadig agdanag, adda nakasagana a pagbayad mo. Agyaman ak tito. Sana bale ta tumulong ak inton bakasyon. Manggedak. Anya? Manggad ka, kunam? Wan tito, nakasarita ko ni Manang Nati. Mapanak tumulong aglako iti grocerya na kabayatan ti bakasyon. Are you sure? Rumbang ko mga aginanaka pa, Mary. Okay laang tito. Tapno damot maurnong ko apag kolehiyo. Mababainak nga minan kan ka. Sipod nagadalak. Sikan tinang supsuporta kanya. Asino ko mga ron tinam na matumulong kan ka. Katsipod na yanak ka. Siya kun tinang tagtagibikan ka. Iso nga ron nga yaman ako nay tito. Di kang danag. Apaman ang makaturpo sa kiti kolehiyo. Siyak tumot ti tumulong kan ka. Di mo panunutan day ta. Kabsat ko ti inam. Iso kasla anak kamutan. Malan, ingkag palisen tapno makapangantayon ton. Simangpat ka din ni Mary. Wen manang, nagpalas. Ay wen, nakaluto akon, mangantay ton. Ayan ni Manong. Adda di talikod, adda bi tartarimaanan na. Sana bale, tadanda ni malpasan. Sige nga Rod, tadikat bumaaw ti inlotok. Ay na, nagdakkel agin awa mi ka ni Manong mo. Manipod nagsubli ka nagtrabaho dito lugar tayo. Saan akas ide napadakkel mo ni Mary kat napan ka nagtrabaho iji Manila. Saan abali taadaak manen dito'y manang. Siya kundi makaamo ka ni Mary. Kasmot lang iti sigod. Ngamnas ka nga agurnong kamot para iti bagim. Narigat ti awan urnong na. Sapay awan pamilyam. Kat da kayo ngay apamilyak. Di da kayo ti pangipaayak iti amin a pagbamban nugak. Huston ti panang papaadal mo ka ni Mary. Dakal atulong dayjayan kada kami ka ni Manong mo. Di kay agdanag manang. Ta aging gay ti kabaalak. Tulungak ti kaanakak. Kaslamot anak kon. Iso nga ipaay ko ti amin na kasapulan na aging gat kabaalak. Ay, agyaman nakading ko. Makaamunton ni Mary nga agsubadken ka. Ay naman na, ngawan kanyak dayta. Basta makita ka na saya ato ti pagtungpalan ti kaanakak. Ay, naragsakak tumeten. Feeling beautiful ever.
in graduation ti anak ta bakit? Wan lakay. Nabayadan na mo't amin nga obligasyon na iti pagadalan. Nang tad ni Tito Paul na iti pagbayad na. Ay na, nagsaya at atalaga ni Paul akabsat mo. Iso tinang paadal kan ni Mary, manipod iday, aging gaitang agtorpusan iti high school. Iso nga rod, akanayon abilinak ni Mary. Nga sa isaya aton na ti panagadal na. Tapno adamot gunggo na ti ulitag na amang papaadal kan kwa na. Rumbang laeng abakit. Ta isagot nanto kan ni ulitag natin diploma na. Isagot nanto kano kada tayo amen, gapo iti panarabay tayo kan kwa na. Kastaya. Ay na, nagasat ti anak ta. Ta ti ulitag na akas kan ni Paul. Nasingpot na di aburid kyaw bakit? Nga oray kas jay ti kinataon na. Ano pa'y tinatultulungan na. Nang runa dagiti umasidag kan kwa na akakabagyan niyaw. Nako namon lakay, saan anaimot ni Paul? Aging nga da may tulong na, di na pulos paayan ti umasidag kan kwa na. Wan nga raw. Ay wan bakit? Isuntulaan ti paulyan ta iti stage no agraduar ni Mary. Sigurado ang maragsakan unay dayjay. Ay wan. Sige, taibagak da ita iti anak ta. Kablaawan ka, Mary. Nakaturpos ka niti high school. Sagot ko kada kayo dayto apa nagturpos ko tito. Nang runakan ka anang supsuporta iti panagadal ko. Ay na, parang sa kanak unay kaanakan. Ag-college kanton. Agtrabaho akita bakasyon tito. Isupay di maurnong ko para inton enrollment. Adaken ka dayta. Ngam di ka agdanag, ta ituloy ka suportaran. Ay, wan gayam, ada napintas nga ipadamag ko ka. Diyak pa imbagbaga daytoy kada kayo, tadyak sigurado no matuloy. Anya dayta tito? Nag-apply kami iti gayam ko iti trabaho iti Taiwan. Kat napagasatan kami mutsika. Or urayan mi lang ti awag ti agency ang nag-applyan mi, no kaano ti flight mi. Anya? Agabroad ka, tito? Yes. Takayat ko makaturpos ka iti college. Kantap no makatulong akpay kadananang kantatang mo. Ala, nalabos samot daytan nga aramidam tito. Masapol pa yung agabroad ka para kada kami. Katuan tap no maadal mo taan niya manakayat mo a kurso. Kan may sa, kayat ko ti makaurnong, tap no adan to pag negosyo, inton kayat ko ti ag for good dito Pilipinas. Sigurado ang maikawa kami tuunay na awan kan tito. Kailiw kan tuunay. Ay na, kaanakan, kasta akmat laeng. Ang masapol nga aramidak da ito'y, tapno matungpal ko ti karikan ka. Basta ikarim kanya nga agturpos kay ti koleyo. Saan ka pa'y makias-asawa? Wan tito, ikarik, agturpusak iti kolehyo, para kan ka, kan para kadananang kan tatang. Ni Tito Paul kat burida kakabsat ni nanang ko manang Emmy.
May sa abayan. Ngam uray kastati kinatao ti ulitag ko, ipanpanakkel ko unay, gapo iti kinasingpet na kada kami a kapamilyana. Ni Tito Paul tinang paadal kanyak manipod elementarya agingga iti nagturpusak iti high school. Nalidayanak idi nagpakada nga agabroad, gaputa sigurado a maikawa kaminto iti kaawan na. Ngam iti may sa abanda, maragsakan akmet, gaputa amok a sumaya aton ti biag ni Tito. Kat saan ton amarigatan unay amangged, tapno masuportara na laeng ti panagadal ko. Kalpasan laeng ti 2 alawas manipod nagpakada kanyak ti ulitag ko. Agflighten ni Tito Paul, manang Emmy. Mary, masapul nga agluwasa kita na mapan iji airport tainton bigatan ti flight ko. Sikan di makamu kadananang mo, ha? Di mo baybayan idawan? Wen Tito, di kagdanag, siyak ti makaamo kadakwada. Aganad kay ti papanam Tito kan kanayon kanto nga umawag kada kami. Wen, di kagdanag. Panunutom kit din anaimbag no anya akurso ti alaem. Kano sa dino ti kahit mapaginrolan iti college. Wen Tito, pakaamuan kanto adagos. Rumbang laeng tapno maipatulod ko ti kasapulam. Di mo nariribukan dananang mo, ta siya kung ti makamoy ti amin. Agyaman ak Tito, namnamaam nga igaad ko ti agadal, tapno saan masayang amin nga itultulong mo kanyak. Dapat lang. Ta saan mo ta para kanyak dayta? Amumet nga awan ti sanikwami nga ipatawid mi kan ka. Dayto'y laangan ti maipatawid mi. Ti makaturpos kay ti panagadal mo, tapno madanon mo to no maragpat mo tinapintas sa masakbayam. Agyaman ak Tito, bastaan nadam ti bagim ijaya, adayo kami kan ka. Di ka agdanag. Taagan nada ka kanayon para kada kayo. Numero lang tagparparang dito yung cellphone ko. Asino nga tada ito eh. Batak langan tap na maamuak. Hello? Hello, Mary. Ni Tito Paul daytoy. Ha? Tito Paul? Nakasangpot kami dito Taiwan. At da kami dito pagnaidan mi, nga inte ti pagtrabahuan mi. Nasaya at mat. Tasi kakaradkad kayo anakadanon dita, Tito. Mayat ka di matlati pagyanan nyo dita. Amangan mo't no saan amayan nato papagyanan akas kadagiti madamdamag mi dito Pilipinas. Ay na, di ka agdanag. Tamayat dito pagnaidan mi. Kat sigumpay kadagiti Pinoy anadanon mi ditoy, napintas ka no ti kumpanya pagtrabahuan mi. Ay na, agyaman tayo iti Diyos dito. Tanasayati ka sa saad mo dita. Pakibagam tulagan kadamanang amayat dito ayan ko. Di ka agdanag. Ado ti Pinoy ditoy, iso asa anak to amay kawa, kan adatay gayim ko akadwa ka nagkapo dita Pilipinas. Wan Tito, aganad ka dita Oray da kayo. Agan-anad kayo dita sige nga ro, ta umawag ak tumanen. Bye! Bye, Tito!
Ay na, agyaman iti Diyos ta nasaya at gayam ti kasasaad ni Bayaw Paul ijay Taiwan. Wala kay, kasta ti inyawag na kini Mary nga anak ta. Mayat ka no ije pagtrabahuan da. Sigon ka dagiti Pinoy anadanon da nga agtrab-trabaho ijay. Nasaya at nga raud. No apay nga minakinayat na payla ang tinagabroad kat mayat mutan ti trabaho na ditawi. Ay nalakay, ti kunanak ano ka ni Mary, kayat na ti makaurnong iti pagnegosyo nanto ditoy, inton kayat nanti agpurgod ditoy lugar tayo. Kasta aya. Ay kat nasaya at mut nga rod ano kasta. Tapno saan ni agbayag ijay, katagawid tumot lang ditawi apaman na makaurnaw. Nay, di mo liwayan na bilinan di anak ta asay saya atin na ti panaghadal na. Tapno saan amasayang ti sakripisyo di ulitag na. Ay na, kasta mismo ti imbagak ka ni Mary. Kat kuna nangawan ka no ti rumba nga pagdanagan tayo. Tatalaga nga aramidan na ti amen tapno makaturpos. Nang runa kat amo na ka no nga imadayo di ulitag na. Tapno masuportaran ti panagadal na. Kat apaman ka no makaturpos. Isunto ka nun ti agtrabaho para kada tayo kada ulitag na apol. Hello, Tito. Naimbag ta nakaawag ka. Kumusta ka, ditan? Kasi di sigod, okay kami mat ditoy. Gayam, aday padamag ko kan ka, iso ngay mawag ha. Ha? Anya day ta, Tito? Siguradom lang ang maragsakan kami iti padamag mo. Ay na, sigurado maragsakan kayo. Malpasan ti kontrata kintun sumaro na bulan.Ag-renew at agbakasyon na pa dita Pilipinas. Agpaiso, Tito? Kunakon kat. Amo ka agbakasyon kan, Tito. Ay na, maragragsakan ak unay. Si Kanton ti mangipadamag kadamanang. Ay na, magagara na nga ruda na makadanon dita, takailiw kayo una yan. Uray da kami mo, Tito. Agasam nga iti mano atawan adida ka nakita. Talaga magagaran kami na makakita kan ka. Sana bali, Mary. Taumadanin. Urayan mi ti idadatang mo dito Pilipinas, Tito. Nanang, imawag ni Tito Paul. Kat amo yun anya timpadamag na? Anya nga ay anak ko. Agbakasyon ka nun ni Tito Paul. Malpas ka nun ti kontrata na, Nanang. Ha? Ay no kasta, agawidan. Saanan nga agsublipay ijay Taiwan? Agsublipay, Nanang. Ngamsakbay ang mairugi manon ti baro a kontrata na. Agbakasyon pa'y kano. Ay, kunaklakit din no iti panagawid na kat saanan nga agsublipay ijay abroad. Agrinyo kanupay, Nanang. Sana bale, tamakita tayo manan ni Tito. Ay na, magagaran ako na makakita ka ni Tito, Nanang. Uray sakmat anak ko. Mailiwak mo't una yan ka ni Paul. Sana bale, Nanang, tanapardas lang aglabas ti aldaw. Kitaan nyo, di tayo mapupuutan.
Ngam nalpas gaya man ti umuna a kontrata ni Tito Paul. Ita, makabakasyonan. Daskan nga rod ang maasikaso di kwarto na. Masapul abadalusan ang naimbag. Inton awan klasem, tulungan nakto nga agdalos anak kawan. Di ka agdanag-danang. Siyakton ti makaam mo. Kabaala kon nga aramidan dayta. Saan kayon nga agbannog pay? Ala, agyaman nak nga rod anak ko. Kasta unay aragsak mi, idiim pa kaamo ni Tito Paul amalpasan ti kontrata naman ng Emmy. Katsakbay nga agrinyo manan, agbakasyon pa'y diti Pilipinas. Kasla na iliwan kami unay, gaputa umuna daydi agundaway, anayadayo kada kami ni Tito Paul. Nang runa kanyak nga imbilang nan nga anak na. Manipod ngamin naka-abroad ni Tito, di na pulos na liwayan nga impa ay amin akasapulan mi diti Pilipinas, nang runa unay dagiti kasapulak iti pagadalan. Insagana mi nga rod ti amin diti Pilipinas, kat urayan mi laangan ti aldaw nga idadateng ti ulitag ko, ididimteng ti pagteng asaan apulos anapakadaan ti asinuman. Bulan ti Marso, taon 2020 idi, manang Emmy. Anak kao, apay, anya ti mapaspasamak. Nakabutbutang ti damag iti radyo kan iti telebisyon. Adda ka no agraira sakit tatang. COVID ka no. Kat ado ka nun ti pimusay, gapo iti dayta sakit. Anya? Ura iti sabali apagilyan tatang. Kastamot ti damag. Ay, Diyos ko, ay katkasano nga ruden ngay anak ko. Ay na, madandanagan ak tunggal mangmangag ko day taadamag. Basta, di tayo liwayan ti agdungag iti damag nanang. Kan mabalin, saan kayo pala ang arumrumwar? Nang runa kada kayo, tatang. Nakabutbutang ngamin at talaga ti agraira a sakit. Kasla ka no ngamin ordinaryo apanatang kan uyak laang ti sintomas na ngam makapatay mo't gayam. Ay sos, masapol nga ron nga ganad tayo anak kao. Nang runakan ka at agad adal ka. Didak pagdanagan, agan nada ka kanayon. Ay, kasano nga tamotan ijayan da Tito Paul nanang. Sapay umadanin ti panagawid na. Nay, un nga agpayso bakit? Saan ka di pa'y nga imawag anak ko? Saan pa'y nga rod nanang? Ang mga nobisi met. Urayak nga rod ti awag na. Tatang, nakaroon ti agraira sakit. Adan damag ang malakdown tayo kano. Gaputa, naibilangan a pandemya ti agraira sakit. Nay, anya nga iti kayat asawon da ita anak ka. No lockdown ko nada, awan ti mapalubusan arumwar. Uray trabaho ken pagadalan, awan ti sumrek. Kasta ka day. Sa apay awan ti libon tayo dito balay. Masapol nga ron nga gatang tayon kadagiti kasapulan tayo sakbay da ita lockdown akon kunada. Siya kun ti mapanagatang tatang. Agtalinaad kayo laangan kaninanang diti balay. Saan kayo arumrumwar? Ado pa'y ti bagas tayo dita.
Dagiti laangan da duma ka sa pulan ti gatangak. Dagitay saan analaka maperdi. Kas kuma iti delata. Ala, sige. Makaammo kan mere. Niulitag mo ngay Paul, imawag ka din. Kumusta mo't nga tan iti abroad? Amangan no umawag tumatlaang tatang. Nang runa no maamuan na, lockdown tayo. Hello, Tito? Hello, Mary. Nasaya tay mawag ka, Tito. Kumusta kayo dita? Ay na, ang dinamagan ang malakdown kami dito eh. Delikado kami dagraira ang sakit a COVID. Iso nga ganad kayo dita, nang runa dananang mo. Damag ko ang malakdown kayo mo't dita Pilipinas. Taadugaya mo tinakaptan iti sakit a COVID. Uwan, Tito. Iso ang naggatang akon kadagiti masapsapol diti balay. Tapno no matuloy ti lockdown, saan kami nga agproblema kadananang. Nasaya at nga rod no kasta. Kan may sabay arason, iso nga imawagak. Takayat ko nga ipakaamo ajak matuloy nga agawid. Linaptan da kami. Ang nakasarita min the employer mi, kat saan kami kanong agdanag. Tagtrabaho kami latta. Iso ang nag-renew ako niti kontratak. Kasta ka di, Tito? Ay, talaga nga ado ti maiparit. Gapoy ti day ti a pandemya. Basta ganad ka dita Madanagan nga min ni Nanang. Iso at talaga nga ururayon mi ti awag mo. Ibagam adinak pagdanagan. Da kayo da ganad dita. Di mo idaparparwaran manipot ita. Kandi kay pagaw-awat iti sa nga ili. Talaga delikado da iti a virus. Uwan, Tito. Sige, umawag ak tumanan numawaya anak. Aganat kayo dita. Bye! Bye, Tito. Ay, agyamanak. Nakasaritak matlaangan ti ulitag ko. Nanang, imawagan ni Tito Paul. Ha, ay na, agyam anak. Kat, kumusta nga ikanuti kasasaad na ijay? Imbagam ko mga aganad anak ko. Ay, nakabutbutang daytoy a virus. Di kay kanogdanag, Nanang. Nasaya ati kasasaad da ijay. Saan ka no ang makaawid? Taimparit da. Taamangan no malakdown damot akas kada tayo. Ay, nasaysaya at laangan no agyan pa'y laang ija anak ko. Delikado at talaga ti panawan. Nagrenew ka nun iti kontrata na, Nanang. Kat agtultuloy ka no ti trabaho da. Iso aditay ka no pagdanagan. Ay, wan gayam, Nanang. Di kay pa'y agawat iti bisita diti balay Kano mabalin, liklikan nyo ti makisarsarita iti ure asino. Di tayo ngamin amo no asino tinakaptan ti virus. Nasaysaya at laangan di aganad tayo. Wan, anak ko. Ayan ni Tatang. Napadlabiit iti ayanda kumpadre na apunsyo. Anya? Mapanda ka no alaan tay order na iti inuraga da kumpare na. Isupay ka no alaban tayo dito'y balay. Apay pala ang arimwar. Nakagatangak lang arudon kadagiti kasapulan tayo. Bayamlatan anak ko. Saan abale, taditamot ladaya ti ayanda kumpare na apunsyo. Saan ba't nga dayo? Wan ang delikado nga rod ti rumrumar ita. Ta saan tayo nga amuno asino dagiti nakaptan iti COVID. Iso asan arumbang basta-basta rumrumar kayo kanyi Tatang. Delikado nga min, Nanang.
Lockdownan na talaga. Maiparay tan tinumwar. Uray dagiti agtrab-trabaho. Talaga delikado ka nun. Pandemic at talaga, nanang. Ay, Diyos ko. Ay, kasyan na kami, apo. Kasanun nga dagiti agtrab-trabaho iti sa bali a lugar, anak ko. Day tarod ti problema, nanang. Awanon ti biyahe. Iso asandan ang makaawid ka dagiti luglugar da. Na-lockdown dan iti ayanda, nanang. Ay, sos. Kasanun nga itay asawa di anak ni Nanam Amarcia di Talaod. Agkon construction kano iti Manila. Ay, di pa ikat saan na makaawidan. Talaga saanan, nanang. Kalaat day ti anapasamak. Awanan ti mapalubusan nga agbiyahe ken rumwar. Ada kanutulong nga ito ti barangay kada tayo. Relief goods para kadagiti lumugar. Ay, unay anday to napasamak anak ko. Nagbakbak utakon. Ngam itala ang mapasamak ti kastoy. Kat tinakabutbutang. Nalaka makaakar ken makapatay gayam day ta ako bed akong kunada. Nanang, ag face mask amin a tao. Ken tunggal aga po itirwar dagiti mapalubusan a rumwar. Masapol nga i-disinfect da amin nga inusar da naga po itirwar. Ken agdigos da sakbay a makilangan da kadagiti kabbalay da. Ha, kasta ka di anak ko. Nanang, nang runa dagiti adda senior citizen a kabbalay da ken ububing. Isuda ngamin tinalaka a makaptan ti virus. Ay, nasaysaya at nga rood no agyantay latan dito'y balay, anak ko. Naimbaglaang ta nakagatang kan kadagiti kasapuulan tayo dito'y balay. Sakbay ang nag-lockdown. Nasaysaya aton din nakasagana, nanang. Basta kararag tayo iti na Marso asa apay kumatay sa lakan na tayo iti daytoy a pandemya. Ha? Nay, anya day dyan na nabtuog, anak ko. Diyan ka mo, nanang. Mabitla ang tayo nakitaan. Diyos ko! Tatang! Andiyan na pasama ka na kayo! Tatang! Napalalo ti danag ko, apaman ang nakitak ti amak ang nakadasay iti swelo manang Emi. Agtigtigargar gapo iti nakaro abara na. Sakat agbulbuligaw-gaw pa'y dagiti matana. Uray ni nanang, kasta unay tilagaw na, apaman ang nakita na tilangan ni tatang. Dagos kami ang nagkidaw iti tulong kadagiti opisyal ti barangay, kan dagiti otoridad nga agbambantay iti lugar mi iti daydi akanito. Gapo ta kang itingitan ti pandemya idi, saan da kami a pinalubusan asimurot iti pannakaipan ni tatang iti ospital. Nabati kami iti inak iti balay, kat kalpasan ti sumagmamano nga oras, nagsubli dagiti otoridad, kat impakaamuda nga awanen daydi tatang, gapo tanakaptan iti COVID-19. Tipay nasakit manang, saan min ang nakita pa'y daydi tatang. Tagapo kadagiti paganurutan ang naipaulog idi. No saan ang makremate, maitabon adagos dagiti minatay, nga iso tinapasamak iti daydi tatang. Gaputawan met asidag a krematory iti lugar mi ija Ilocos Sur. Dagos nga intabon dagiti otoridad daydi amak. Ket tilaengen ka kaisuna a pakalaglagipan mi. Ket ti tallo aladawan ken maysa a video a naala babaen iti cellphone.
Na-quarantine kami pa'y itilasod ti 24 nga aldaw manang. Tilaangan pagyamanan mi iti namarswa. Agpada kami a negative kaninanang iti swab test. Iso nga apaman analpas ti 24 nga aldaw. Kaya rigan mi tinawayawayaan. Ngam saan mi anasarungkaran adagos, tinangitanumanda iti daydi amak. Naurnos mi matlaangan ti tanem na kalpasan ti makatawan, idi medyo limmo kayan ti sitwasyon. Tilaangan Diyos, kan tinas na ban akararag, tinagbalin asadag mi nga agina, kadagidi aka nito. Iso nga aging gaita, makunak asa diwa pailaang ti saem, nga intunda kada kami tinapasaran tayo a pandemya. Nimot Tito Paul, nakaawid laengan apaman ana ipalubosan ti flight dagiti eroplano. Katkas kada kami iti inak, nakarumatlaang ti ladingit na, gapu iti kaawanan day di tatang. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Mary. Mary, pagayam ko, mariknak ti saem, arimusing iti barukong mo. Takinapudno na pagayam ko, napasarakmet ti kasta, gapu iti pandemya. Amok no kasano kasakit ti rumbang asarangten iti kasta akanito. Nang runa no tinapukaw, kat napatag-unay aparte ti biyag tayo. Kaskan ka, ti matlaang Diyos, kan tinasnaban a panagkararag tinagbalin asadag mi asang kapamilya, idinapasaran mi tikas itinapasaram. Daytoy laangan ti makunak, kat agyamanak no maadaptar mo. Panunutan nyo laangan nga agina, anaragsakan tinagawan nga ipatpatagyo, itidan na tinamarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Pintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo ligay kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyay.